Soovin kõigile õnnistatud Kristuse ülestõusmise püha. Kui loeme Johannese evangeeliumist, siis leiame, et esimene ülestõusmispüha oli üsnagi sportlik päev. Selles oli palju jooksmist. Vara valges tuli Maaria Magdalena Jeesuse hauale, nähes, et kivi oli haualt ära veeretatud, jooksis ta Siimon Peetruse ja teise jüngri juurde, kes tähendab ilmselt Johannest. Siis tulid kaks jüngrit jooksuga Jeesuse haua juurde. Johannes oli kiirem, jõudis esimesena kohale. Mõtlesin seepärast ka tänast palvust pidada veidi sportlikumas vormis ja sõna otseses mõttes üles tõusmise pühana. Meil on käsil Kihelkonna kiriku torni restaureerimise tööd. Panin omale kiivri külge kaamera ja püüan minna ülesse torni tippu. Esimese osa teekonnast saab läbida liftiga, see on kergem kui ise ronida, ei pea palju pingutama. Küll aga vaade muutub iga meetriga tõustes kõrgemale, see on huvitav. Näeme ümbritsevad hoopis teise nurga alt. Meie vaateväljas on praegu kiriku idaseina viilu otsal seisev rist. Palun teha siin kohal väikese pausi. Siin ta tuleb nii kaunisti esile. Räägin siin kohal väikese loo. Olin kord aastate eest Rootsimaal ja külastasime üht kaunist puukirikut. See asub Haabo nimelises külakeses. Mind hämmastas, et kiriku kantsli kohale oli seatud puust nikerdatud vikati mehe kuju. See tähendas surm. Küsisin kohalikult pastorilt, et kuidas nii, kas siis selles kirikus räägitakse ainult surmast. Ta vastas mulle, et surm ongi ju selle maailma valitseja, me oleme kõik surelikud. Siis ta aga naerates ja lisas vaata seal altari kohal on võitja Kristuse kuju, kes on seatud surmast 5 sentimeetrit. Kõrgemale. Sõidame liftiga edasi ja saame näha, kuidas ka rist, mis nii esil oli hetkel, mis on ka üks suure reede tähtis sümbol, jääb meist juba alla poole. Saame minna ka vaimus suure reede sündmustest edasi ülestõusmispühade rõõmu poole ja meie vaade järjest avardub. Pool teekonda on läbitud ilma suurema pingutuseta. Mõtlesin, et kuidas saaks küll olema kord meie ülestõusmisega surnuist. Näiteks tibu poeg peab munakoore seest poolt nokaga katki toksima, et välja pääseda. Kord hüüdis Jeesus 4 päeva hauas viibinud Laatsarusele, Laatsarus, tule välja. Ja Laatsarus läks hauast välja. Kas tuleb ka meil kord omalt poolt teha teatavat pingutust issanda kutse vastu võtmiseks? Meie teekond läheb edasi mööda tellinguid, kus tuleb omal astuda, enam lift ei tõsta. Eks ole siin maailmas teekond Jumala poole, ju koostöö inimese ja Jumala vahel. Jumal on meile armu ja lunastuse valmis pannud, nagu siingi tublid ehitusmehed on rajanud need kõrged tellingud ja pannud paika redelid. Elus tuleb meil endil langetada otsuseid, astuda samme, pingutada, et minna edasi. Meil tuleb Jumala pakutud võimalustest kinni haarata, tema kutse vastu võtta. See eeldab ka teatavat usaldust. Ma usaldan neid mehi, kes tellingud rajasid. On ju mitmed töömehed siin juba kuude jooksul üles ja alla käinud.
Suur osa remonditööst on tehtud, seda on võimalik siit silmaga jälgida. Nõnda on ka mitmed eelnevad põlved Jumalat usaldades oma elu elanud ja sellega hakkama saanud. Vanas testamendis esitleb Jumal end mitmel korral vanemate Jumalana. Ta ütleb, mina olen Abrahami Jumal, Iisaki Jumal ja Jaakobi Jumal. Minu isa Elmar on aastakümnete eest palju raskemates tingimustes, köie otsas rippudes, siinset kirikutud torni korrastanud. See vajas palju suuremat usku ja usaldust Jumala vastu, kui praegu minul siin mööda neid tellinguid ronides. Kui loeme Johannese evangeeliumist, Jeesuse ülestõusmise sõnumit, siis tulevad seal esile suured muutused seoses Jeesuse ülestõusmisega. Jeesus on muutunud väliselt nii, et Maarja Magdalena ei tunne Jeesust ära ja arvab ta hoopiski aedniku olevat. Olukord muutub aga siis, kui Jeesus Maarjat nimepidi kõnetab. Ütleb talle Maarja, too pöördus ümber ning vastas talle heebrea keeles rabuuni, see tähendab õpetaja. Talle ütles Jeesus, ära puuduta mind, ma ei ole veel üles isa juurde läinud. Aga mine mu vendade juurde ja ütle neile, ma lähen üles oma isa ja teie isa ning oma Jumala ja teie Jumala juurde. Me ei ole Jeesuse jaoks mingi hall mass, vaid ta kõnetab meid nimepidi mõnel eluetapil, kui seda oskame märgata ja kuulata, olgu rõõmudes või vahel ka raskustes. Lisaks välisele muutusele on siin tegemist ka suure sisulise muutusega. Varemalt nimetatakse Jeesuse jüngreid õpilasteks. Jeesus juhendas ja õpetas neid, kuid nüüd ta nimetab neid hoopis vendadeks. On ju suur vahe, kas olla õpilane või olla vend. Lähedased peresidemed on palju enamat. Mine ütle mu vendadele, ma lähen üles oma isa ja teie isa ning oma Jumala ja teie Jumala juurde. Olen kasvanud lasterikkas peres. Mul on kaks õde ja kolm vanemat venda ning see on suur rikkus. Mäletan lapsepõlvest, kui vahva see oli, kui vanem vend mind võrriga, ehk siis väiksemat sorti mootorrattaga kaasa võttis ja sõitma viis. Iga ühel ei pruugi niisugust meeldivat kogemust või mälestust olla, kuid meil kõigil on isa taevas ning vanem vend Jeesus lubanud see taevas meile asemed valmis seada. Olen mitmel jõuluõhtu Jumala teenistusel koguduse õnnistamise ajaks süüdanud Betlemmast kaasa toodud ja seal korraks süüdatud küünla kimbu, milles on 33 küünalt. Üks iga Jeesuse maise eluaasta kohta. Luuka evangeeliumis ütleb Jeesus, vaata, me läheme üles Jeruusalemma, ja seal viiakse lõpule kõik see, mis prohvetid on kirjutanud inimese pojast, sest ta antakse paganate kätte, teda pilgatakse, tema peale sülitatakse
ja nad tapavad tema ning kolmandal päeval ta tõuseb üles. Palusin kihelkonna koguduse muusikutel Külli Luubil ja Ülle Reinsol laulda laulu Jeruusalem. Kuuleme seda heebrea keeles, nagu seal maal kõneldakse. Kahjuks polnud võimalik kolmekesi koos kitarriga korraga siia ülesse ronida. Seega nad laulavad maa pinnal. Kuid siinset ümbrust vaadates on meil selle laulu kaudu seos püha maaga, kus Jeesus kord kõndis ning võitjana hauast välja astus. Avir harim salul kajahim vere ahoranim nisaberu harpaim impolpa amonim utar dematilan vai Uya bahaloma Khaira sherbada dioshevet uveli bahoma Yerushalayim shel zahav ve shel nechoshet ve shel or halolechol shira Yerushalayim shel zahav ve shel nechoshet ve shel or halo lechol shira lichani kinor Shazarnu el borot hamayim lashuk ve lakikar shofar kore behar haba Vair ha'atika Uba marot asher basela Alfei shmashot zorchot Nashuv nered el yam ha'melach Bederech yericho Yerushalayim shel zahav ושל נחושת ושל אור, הלו לכל שירה היכני כינור. ירושלים של זכב, ושל נחושת ושל אור, הלו לכל שירה. שיר לך ולך לקשור כתרים קטונתי מצעיר בנייך ומאחרון חם שוררים כשמך צורפת השפתיים כי נשיקת שרף אם אשכחך ירושלים אשר כולה זהב. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלו לכל שירה היכני כינור. ירושלים של זהב ושל נחושת ושל אור, הלו לכל שירייך אני כינור, אני כינור. Äsja oli võimalik näha kaunist vaadet üle kihelkonna alevi. Nüüd oleme siin meie pühakojas. Ma loen siit Matteuse evangeeliumist
loo, kus võttis Jeesus oma mõned lähemad jüngrid ja läks nendega samuti kõrgele mäele. Ta muudeti nende ees, ta pales äras otse kui päike, ta rõivad said valgeks otse kui valgus ja näe Eelia ja Mooses näitasid end neile ja kõnelesid Jeesusega. Aga Peetrus hakkas rääkima ning ütles Jeesusele, issand, siin on meil hea olla. Kui sa tahad, ma teen siia kolm lehtmaja, sinule ühe, Moosesele ühe ja Eeliale ühe. Kui ta alles rääkis, näe, helendav pilv varjas neid ja hääl pilvest ütles, see on minu armas poeg, kellest mul on hea meel teda kuulak. On ju hea olla üleval kõrgel, kus on kaunis vaade. Tahtis teha sinna muutmise mäele kord Peetrus, lehtmajad, et seda hetke pikendada. Aga meie püha koda on vast veel paljugi enam kui üks ajutine lehtmaja. Saame siia koguneda ju pühapäeviti, siin olla ühises palves ja teeme seda ka sellel tänasel päeval. Kõige väeline Jumal, me täname sind, et sina oled oma poja Jeesuse Kristuse surnust üles äratanud. Võime olla siin selles püha paigas, mis on sajandite eest rajatud. Meil on siin hea olla. Õnnista kõiki kodusid ja peresid, iga inimest. Toome sinu ette palvesse need, kes on võitlemas haigusega, anna jõudu arstidele, õdedele, meedikutele. Ole meid kõiki saatmas ja varjamas ja õnnistamas. Luba, et kallid ülestõmise pühad võiks meie hinges heliseda igal päeval. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas nõndaga maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile tänapäev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ning issand õnnistagu sind ja hoidku sind, issand, laska oma palgel paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle oma rahu. Jumala, isa ja poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Me tegime pühade eel hulga kauneid pühade kaarte. Ei ole ju kõigil olnud võimalik ka näha interneti vahendusel neid palvuseid ega tulla kirikusse. Ja siin selle kaardi tagumisel küljel on ka laul, lendas ingel taevastest. Ja meil on võimalik siis seda laulu ka oma kodudes kaasa laulda. Jumala arm jäägu meid varjama ja hoidma.